Friend rok sari kaham jotono no ani YouTube channel o lamsogo. Hwnkhe tini video hwnkhe kono topic boya, kaisa funny video boya. Ano onek borok nini channel ni through twi ani channel no free promotion khaidi. Kwbangma borok comment khaikha, aboni twi ang ma phaikha, ma khaikha video bo. Hwnkhe o comment, o video ni twi comment khaidi. Jotono free promotion rwnai, aro kaisa YouTube ni hoite random comment picker hinwi ayang twi comment ang choice khainai, sabono first khainai, second khainai. Hwnkhe o video o je mansak no comment khaidi tei like khaina ta pokdi. Hwnkhe puila no ani channel o phaikha hwnkhe subscribe khaina di, tei bell icon no sina ta pokdi. Hwnkhe amtwi hai video jephuru ang tubui phaio, aphuru video nongoro joto ni sai swkang phaina. Hwnkhe o video no start khailai sina. Hwnkhe video start khailaina. O video ni twi comment target narwkgana ang 200, 200 tei kwbang norok kha khaio, like 200 ka rwna hinwi. Ang maboni twino nangmo ma sao norokbo ano help khai tongdi, angbo help khainai, ang je mansak help khainai. Hwnkhe norok tongkhe se ang tongo, norok kwrwi khe ang o jaga sokphai glak khamu. Hwnkhe aboni twino nongni comment jeswk phano phaidi ang porio, jekono video o ang comment phaikha hwnkhe porio jotoni no, tamo swi ani bagwi kaham da sa, hamya da sa. Hamya phano satung kuno wngya. Je ano hamjaknai, je ano chajakya tongnai, kuno wngya ang comment khainai no. Kogono tongo, kaham, kaham khaina thangkha hwnkhe hamya bo tongo. Abo jotono saimano, norokbo saimano. Da abo kok bad khaidi, hwnkhe o chini o video no tei pach jona no free promotion khainai. Norok je mansa comment khaidi, hwnkhe o video o norok chajak hwnkhe like khaidi, tei ani channel no chajak hwnkhe subscribe khaidi. Je o video ni bisingtwi free promotion wngnai, first, second, third wngnai, tei fourth, five wngnai. Abono ang ani o video ni tola o description o link ri rwano, support khaidi, je pass wngnai, je o jaga viral gwnang wngnai, bono support khaidi. Hwnkhe tei kwbangma borok rok ano comment khai sao, free promotion khaidi. Ang jotono to khaimanglak, aste aste khe khlailaini kha. Hwnkhe o video o norok to saimano tamo khaina nang, like khaina nango, subscribe khaidi, tei bell icon no sina ta pokdi, tei comment bo khaina ta pokdi. O video o important hwnkhe o video ni bisingtwi comment se khaina nango, ang jotoni comment no porinai. Hwnkhe tamo tei kaisa hwnkhe ang norokno sana muchungo, daily video o, matlab, nongni channel o daily video dana chesta khaidi, dino kaisa phano, hwnkhe dino duita phano, hwnkhe one week o tinta phano dana nango tamo khai. Hwnkhe ang tei kaisa kok muitu man haijakha, o kok sate sate, o kok sate sate muitu manjakha. Jephuru nwng channel o video dao, title, description, abo kaham khe swidi, hwnkhe tag o bo swidi nini channel ni tamo jan, nini channel tamo category twi swnamjak, na vlog da, na tech da, comedy video swnam, tei short film da swnam, abo tag o sina ta pokdi, title bo kaham khe swidi, description rogo, hwnkhe kaham khe nuknai, thumbnail bo kaham khe swnamna chesta khaidi, thumbnail twi bo video viral wngo. Hwnkhe thumbnail si to ang hwnkhe to bui click khaiya. Thumbnail naiwi se bui click khaio. Kisa naithok khe swnamnani chesta khaidi. Attractive wngna mote ta o video. Bahai khe o tamoni bagwi abo thas khe swnamjak na thumbnail. Abo thumbnail thas wngkha. Video thangwi ma nainai hinwi abo bini hisab twi no bo click khai ma thangnai video o. Aboni twi. Hwnkhe o video o je norok mansak comment khaidi, like to target norokno sai rikha first day o no 200 target narwkgano, 200 target narwkha hwnkhe abo kha khe norok 200 target no likes no supungwi rwgano hwnwi. Hwnkhe tini to Thursday, Busubar, taini Busubar o video ni result rwano norokno sabo sabo mankha, sabo sabo baigo gwnang o video ni twi free promotion manano. Hwnkhe kha khaio norok o video no chajakgano hwnwi. Chajakha hwnkhe like rwna ta pokdi, comment khaidi, comment important o video o. Hwnkhe se nwng comment khaikha hwnkhe se ang bai saimano ba, nwng comment khaiya hwnkhe o video to free promotion, free channel promotion twi se o video khwlaijago. Hwnkhe comment important, comment to khaina nangnai jesa phano. Hwnkhe ang bai saimano ba nwng free promotion da nang tong. Ang saimaya wngnai, comment khaidi tamo khai. Hwnkhe tini video mwswk twi wngkha na, kha khaio norok o video no chajak khna. Hwnkhe tini video mwswk twi toni se wano, next week o result manai. Hambai jotono no, kaham tongdi, safety tongdi. Bye.